80 шықәса еихушьа алаша рацәоуп, иҳәоит Валери Бигәаа. Иара иазгәеиҭеит иԥсҭазаара зегьы аԥсуаа ретнологиа аҭҵаара ишазикыз, еиуеиԥшым аԥсҭазааратә ԥынгылақәа шимазгьы иус шаанимыжьуаз. Иара изы гәыдуроуп 90 шықәса ирҭысхьаз абыргцәа рыҿцәажәара ахьилшоз, урҭ рҳәамҭақәа ашәҟәы анҵара дахьахьӡаз. Иҟасҵаз уеизгьы-уеизгьы ирацәаӡак ҳәа сҳәом, аха иҟасҵаз ламысла ианакәызаалакгьы иҟасҵон сара. Сетнографуп, аетнограф адәаҿоуп аус ахьиуа, ауаа рҿоуп аус ахьиуа, аус имоуп ауаа рҿы. Сара иансааз, саныҷкәыназ, Аԥсны шамахамзар сахьымнеиц џьара иаҟам, иаҳараӡакгьы сара сзацәажәоз ақәра ду нызҵаз ауаа ракәын, 90 инаркны 100 инахыҳәҳәогьы. Абыс усҟантәи аамҭа азыҳәан урҭ дара ирацәаҩын, иахьа имаҷгәышьоуп, аха иҟаҳҵари, ус иҟоуп. Урҭ даҽа уаан, аиаша абасҳәоит, иахьатәи аԥсуаа абзиара зыҟалааит зегьы, аха ҳара ҳхымҩаԥгашьеи, ҳара ҳцәажәашьеи, ҳгылашьеи, ҳтәашьеи, урҭ ртәашьа акы ақәӡамызт. Убас иҟаз уаан, гәадуран убырҭ, сара сыхәҭаахьала гәадурас исыԥхьаӡоит, убырҭ насыԥуп сара сзын, убырҭ реиԥш иҟаз ауаа сахьрацәажәоз, акыр ирҿысҵаауаз рацәан. Сусумҭақәа зегьы сыԥсы рылоуп, зегьы знеишьак рымоуп, аҭоурых иагәылгоуп, иҳәоит Валери Бигәаа. Аԥхьаӡа сара фамилистикала салагеит. Нас абри ақәра ду змоу ауаа рыҭҵаара. Урҭ, абарҭ шәҟәыкгьы Қарҭ иҭыҵит, Академиа наук иҭнажьит, ихәыҷы иду 30-ҟа шәҟәы сымоуп. Сынтәа хԥа ҭыҵит. Валери Бигәаа 80 шықәса еихыҵреи иҭҵаара-педагогикатә усура 50 шықәса ахыҵреи ирызкыз аҭҵаарадырратә конференциа аартуа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иҳәеит, иахьа зиубилеи азгәарҭо Валери Бигәаа иҟаиҵаз шмаҷым, инапы иҵиххьеит аԥсуа ҭҵаарадырраҿы акрызҵазкуа Аԥсны аҭоурыхи аетнографиеи аетнологиеи уҳәа ирызку аусумҭақәа жәпакы. Абри аус аҟны Валери иеиԥш иҟоу ауаа даара зџьабаа дуу, ҳәарада, ахшыҩ ҳдырҵарц рылшоит. Астудентцәа бзиа ибоит. Арҵаҩцәа, иара иколлегацәа зегьы иара бзиа дырбоит. Аҭҵаарадырратә конференциаҿы иқәгылоз азааҭгылон Валери Бигәаа ҳаԥсуа етнологиа аҿиараҿы илагала ду атәы, зус здыруа, зыжәлар рзы згәы былуа, аиаша иазнеиуа уаҩуп ҳәа азгәарҭон аконференциа иалахәыз. Ажәахә хада ҟазҵоз аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Гәырам Гәымба хәҭа-хәҭала дазааҭгылеит аиубилиар ирҿиаратә мҩа. Иҳәеит, Валери Бигәаа ирҿиаратә мҩа иалагӡан иԥсадгьыли ижәлари рзы иҟаиҵахьоу шырацәоу, 200 инареиҳаны аҭҵаарадырратә монографиақәа шыҭижьхьоу, акымкәа-ҩбамкәа Аԥсны аҭоурых арҵага шәҟәқәеи арҵага цхыраагӡақәеи шыҭижьхьоу атәы. Сима Дбар дазааҭгылеит аиубилиари лареи раԥхьатәи реибадырра, аҭҵаарадыррақәа анымҩаԥигоз Дбараа рҭаацәара дырҭааит, убри нахыс иҩызцәоуп. Ирацәан адныҳәаларақәа, азеиӷьашьарақәа, аҭҵаарадырратә конференциа иалахәыз зегьы аиубилиар ҭабуп ҳәа реиҳәеит ажәаԥхақәа рзы. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.